Khazani puituklainai Kristoni jottota koktei bukuk song phaidi singtini February 18 tarik krak salni o salo margoi sikja Koktwma Kahamni bisingtui kaituni kokno khanawi nailai pirwana Mark chapter 8 ni verse number 14 ni simi 21 jora Sakri rog ruti bara tubuna pokjak kha haki rungo borok ni thani lepsa sujok je tongo Jishu borok no hai hini husker kha sisawi tongdi norok phari sairok ni chuan bai tei hirut ni chuan bai huske tongdi borok kiching borok hai hini salai kha sini thani ruti krini bagai sibo o kokno sawo borok salai mano sawi mano jishu borok no hai hini sangkha ruti kri hini norok abotamo salai sala tabuk suda norok sawi manya khudiba norok romi manya khudiba ashukda norok ni baka khasiya mokol tong tutui norok nukya diba khunju tong tutui norok khanaya diba norok muitu kri diba borok khorok ba saini bagai ang aruti leba sakakmani abuno norok muitu manya diba bara tongrok mano norok khosamani ura khungbusuk pungkha ura chiknai hanai borok saka jishu hai hini sangkha hake ang borok khorok bri saini bagai aruti lepsni sakakmani kogla hapru bara tongrok mano norok khosamani ura khungbusuk pungkha ura sini hanai borok saka bo borok no hai hini sangkha haki norok tabu phano siya khodiba mo ongkha subrai ni kokathar subrai jisu Kristo ni mong lobjak thang